Awe mainta nos tin tumando lugar e Sociale Carousel 2025, organisa door di Departamento di Social Work and Development na Universidad di Aruba, di Bachelor's Opleiding. Y den caso aki, ta cay specificamente bou di materia, cu ta yama Inleiding tot Sociaal Werk, cu ta pa crea y duna studiantenan di prome aña un fundeshi di kico tur trabou social ta contene, kico tur e organisacion y diferente departamentonan cu ta forma un parti grandi di sector social, como tambe di salubridad y educacion. Y hopi importante pa nos tabata tambe provee e oportunidad na studiantenan pa no solamente ser conoci cu e lugar diferente organisacionnan, pero tambe pa por wak oportunidad pa stage plek y tambe hasta posibel lugar na unda nan por traha den futuro. Pues esey tambe ta tocante di dje. Referiendo specificamente na diferente kadernan cu nos tin, e area preventivo, e area cu tin cu mas ja, gedwongen via ley y tur otro area tambe cu di un manera of otro ta forma parti di sector social. Y pa nos ta hopi importante no solamente pa prome aña, pero tambe e di 2 y di 3 tambe por bin y conoce diferente organisacionnan. Mas pa wababu, awe mainta nos na APE, esey ta hasi tambe cu un biaha mas, esaki ta di 2 aña cu nos ta colabora hunto cu APE Salubridad y Servicio pa organisa esaki, pa duna espacio tambe pa nan studiantenan, pa asina en todo caso nan tambe por ser conoci cu diferente organisacionnan, cu nan tambe posiblemente por loop stage y of traha den futuro. Nos a bin ta cambia e curriculum durante e ultimo 3 añanan, cu nos a introduci un curriculum nobo di Social Work and Development y nos a ahusta na loke ta necesidad di diferente organisacionnan, pero tambe di sector social den su totalidad. Y esey ta cu, por ehempel, awendia nos tin un programa multilingual, por ehempel, pa carga diferente idiomanan, pero biniendo back, bo por link back cu haciendo akinan, bo ta asina conoce e contexto di akinan completamente. However, si bo haci afo, bo ta conoce un otro tipo di contexto, cu despues bo tin cu adapta un poco ora bo bin akinan. Pero no ta imposibel si, mi ta kere cu un biaha bo drenta den sector y cu bon colaboracion y cu network como vision, trankilamente bo por tambe adapta bo mes ta flexibel. So for us it's very important to organize this kind of events because we educate future social workers. And in order to do so, we need valuable learning experiences for students, and we can only do that in collaboration with the field. We, in a new program that we have currently have at the University of Aruba, we start with doing internships from year 2. So in year 2, year 3, year 4, students do internships at the agencies or the social work field organizations. And yeah, it's very important to collaborate because then only in that way we can create the best learning experiences for the students.